Sayın dostlar, menin adım Aydana. Bul menin jana YouTube arnam. Men bugünkü künümdü tüsüretin bolamın. Meni koldap ketinizdir. Sonu men, özüm jaylı kıskaşa ayta keteyim. Jasım onda, inim men bir sinilim bar. Özeniz körüp tırganday, men üydün ülkenimin. Selam dostlar! Bul men Aydana. Jäne bul men Aybar. Dostlar, kaneki sender dayınsındar ma? Endişe kettik. Let's go! Bugünkü menin obrazım. Stilini kepka, джинси, jäne jılı джемпер. Жуынып, таңғасымды ішіп алдым. Және де сіздермен бірге киімімді ауыстырып алдым. Енді мен сіздерді блокнотыммен таныстырғым келеді. Ал достар, бұндай блокнот әрбір қызда болуы керек. Енді мен сіздерді оның ішімен таныстырып шығайын. Менің блокнотымның ішінде ең бірінші кіші блокнот. Онда мен көп деген жазулар, көп деген суреттер салып жаза беремін. Одан соң көп деген суреттер салып, осай салып қоямын. Кейде өзімнің күн тәртібімді де осылай салып, күн тәртібімді де жазамын. Мен түскісімен болғандықтан күн тәртібімді осылай бастамасында жазып қоямын. Ал достар, енді шағын косметикамен таныстырайын. Бірінші, неше түрлі кесточки. Және шашты бұйралайтын кезде жағатын гел, крем, кушон, және духи, помадалар. Осындай екі туш бар, өте жақсы жағады. Және помада, подводкалар, содан соң тен, көзге жағатын. Кірпік көтеретін. Ал енді достар, бояну процесін көрсетемін. Қане достар, осындай әдемі макияжды сүрту үшін мицеллярная вода және де вата керек. Ең алдымен ашамыз. Және де осының екі шетіне осыны құямыз. Жақсылап сіңдіріп құямыз. Жақсылап сіңген соң біртіндеп алып сүртеміз. Ал енді достар, менің бүгінгі видеом ұнады деген ойдамын. Сонымен қатар лайк басып кетіңіздер. Мен ертеңгі күніме қарап отсам, мамаммен бірге базарға барамын. Және де бисерден түрлі әшекейлер жасап, мукбанг түсіретін боламыз. Егер осы видео ұнаған болса, келесі видеоны салып қойдық. Міндетті түрде көріңіздер. Ал мен енді ұйықтайын.